Cześć, dzień dobry, witajcie. Jestem właśnie w Kodniu, a już niedługo pojawi się nowa oferta. Tym razem na lokal mieszkalno-usługowy w samym centrum Kodnia, przy ulicy Rynek 12. Tu mamy park, centrum, sanktuarium z tyłu, więc bardzo fajna lokalizacja. Jeżeli jesteś zainteresowany zamieszkaniem w Kodniu i tym samym rozpoczęcie działalności właśnie w tej miejscowości, zachęcam Cię do kontaktu i do obserwowania. Powierzchnia działki 1247 m2, liczne nasadzenia drzew oraz krzewów. Doskonała lokalizacja z parkingiem od strony centrum miejscowości. Dodatkowo część mieszkalna nieruchomości to przestronne wnętrze. 4 niezależne sypialnie, jadalnia, pokój dzienny, kuchnia, 2 łazienki, gabinet, garderoba. Wszystko to w jednym miejscu. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta i chciałbyś poznać więcej szczegółów, zachęcam Cię do kontaktu. Wiola Kozak, Północ Nieruchomości.